diterangin nggak sedikit? Oh, gitu. Yang ini bisa terangin sedikit. Ngabul aja. Hadirin, terimalah salam hormat dari Duta Kabupaten Bangli. Hadirin, terimalah salam hormat dari Duta Kabupaten Bangli. Tari Barong Ket dipercaya sebagai salah satu peninggalan kebudayaan pra-Hindu yang melambangkan pertempuran antara Dharma, yaitu kebaikan, dan Adharma atau keburukan, atau dikenal di Bali dengan sebutan Rwa Bhineda, serta mengandung nilai-nilai tradisi dan spiritual yang diyakini sebagai pelindung kehidupan di Bali. Tari Barong yang ditampilkan kali ini mengadopsi gerak-gerak tari barong yang sudah ada dan dikombinasikan dengan gerak-gerak tari barong yang ada di Kabupaten Bangli. Dalam sajian ini menampilkan bagian pepeson yang menggunakan pola bebarisan dan dipadukan dengan pola petopengan. Kemudian pada bagian condong yang merupakan ciri khas Kabupaten Bangli, lalu guak macok yang dikombinasikan dengan pola bapang gedé, pelayon, pengecet, ngintip jangkrik, bojog yang diiringi dengan pola batel, penambak, dan pada bagian terakhir yaitu omang. Lampahan penambak yang mengambil lakon dari daerah Pengyangan Kangin, Susut, Bangli, yaitu Mati Kaki, yang di mana cerita tersebut mengisahkan seorang kakek atau kaki dibunuh oleh warga karena kebun milik warga dirusak oleh hewan peliharaan sang kakek. Di saat yang bersamaan, hewan itu mengamuk karena telah membunuh sang kakek dan menghidupkannya kembali. Dari situlah warga menyadari ternyata hewan peliharaan sang kakek memiliki energi magis sehingga warga berlari untuk berlindung. Secara keseluruhan, sajian ini menginterpretasikan kesan agung, keras, tapi juga manis dan lembut. Dengan balutan ornamentasi gaya khas dari Kabupaten Bangli sebagai cerminan kearifan lokal yang ada di Kabupaten Bangli. Koordinator D. Bajra, Pembina Tari I Komang Suartama, Pembina Iringan I Made Raka Atnyana, Penabuh dan Penari Komunitas Art Madawa Bangli. Hadirin, inilah Sekaa Barong Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Thank you. Nanging wasit mati wasit. Abian gelah benyah buka kelingot. Mara dibi gelah matetanduran. Saget jani suba benyah buka kelingot. Wah, wah. Wah, iwasin, iwasin, iwasin. Ya kadén nyek-nyekan sampi kan liu dini. Pang tawang nanang, dini di alas andong. Sing ada lén angkin ni kapek di kaki apa adané ngubuh sampi. Wah, bener. Wah. Wah. Miniban ni kaki sing nawang gelah. Gelah nanang bedah. Inan sugih dini di gumi alas andong. Kati dadi bani ngesang-ngasek abian gelah. Yén sing sampiné matiang, aning langkah matiang. Wah, pokokné matiang. Aduh, nanang, nanang, nanang. Nanang tuh bos keras, adané ajak-ajak anak tua, nang. Nanang, nanang, tekena ané madan alpakat. Alah, pokokné gelah sing trima, abian gelah benyah buka kéné. Nah, pokokné jani jeg to liunan munyi. Jani jeg alih-alih kaki to. Bener. Jeg orén nanggung jawaban. Matiang. Gelah sing trima, abian gelah ngesang-ngasek benyah buka kéné. Pokokné jeg alih. Dan. Hah? Pokokné jeg alih. Jeg matiang. Wah. Enak tepuk kaki. Matiang. Nah, kaki sing nabi nyén gelah. Bani-bani kena nang bedah ini di alas andong. Matiang. Matiang. Langsung matiang. Biar dia kena latih kene. Bos mara dibi gelah matetanduran. Nah. Sampai jani suba benyah. Alih, alih, pokokné jani dah. Yang iwasin, iwasin. Oh, oh. Iwasin ngot. Sekarang, sekarang, sekarang. Ini raga kaki. Woi, Ki. Nang iwasin, iwasin. Abian gelah puja ke benyah buka kene. Pang tawang kaki, mara dibi gelah matetanduran. Saget jani suba benyah, sing dadi ulian, lenakin ulian kaki. Nang tolih, nyakan sampine. Aduh, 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 nang, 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 aduh, aduh, nak, nak, kengken, tidak ciri, ciri yang semua, ngapa-ngapa pasang, yang. Aduh, Nanang, cepat keras tuh, Nanang, aja, Nanang, tuh, Nang, yang gini, Nanang. Ya, padu anggo, ngerja aja kok bimbas. Angon sesanan cai ini dadi nak cerit, ya kan, ya? Wah! Ya, ya, ngerja, ya, ya. Pokokné gelah sing trima, gelah suba nawang, dini di gumi Alasandong, sing dadi lenan kén kaki ini bukan sampi, sing dadi lenan, abian gelah punya ulian kaki. Wah, ini mara ya nak cenik mula yang campur. Nah, saja kaki mula sampi dini di Alasandong. Kéwala kéné ngenah. Kaki sing nawang nén apa ané ngranang wong kabian cai. Kaki sing nawang unduk apa néné. Wéh, Ki, pokokné kéné nah. Jeg to kaki liunan munyi. Mun kaki kénkén nyak apa sing jani katanggung jawab. Amun kaki sing nyak tanggung jawab, jeg kamatiang cang jani kaki dini kénkén. Ini, oh, ini, ini, Hah? Pokokné gelah sing trima, jeg kamatiang. Cang sing trima, jeg pokokné matiang. Pokokné jeg to liunan munyi ki. Pokokné jeg kamatiang cang kaki jani. Kénkén. Nah, pokokné jeg to liunan munyi ki. Nah, jeg to liunan munyi. Wah, jeg matiang. Matiang pokokné. Mati jadi kaki. Mati. Ampura, ampura jelas ya.